Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahan niya naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Kenzo Om Eau de Parfum for Men. Iyan ni siya ni Kenzo. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag Eau de Parfum ni siya butang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, dagat kag paha nga may pagkaduta. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang, tatlo lang iyang mga nota. Kag for the top, we have C notes na mga dagat nga nota na. Kag for the mid, we have leather, paha kung simutan. Kag for the base, we have patchouli na may pagkaduta na siya kung simutan. Na kagtungod nga tatlo lang iyang mga nota, angay siya i-layer sa iban nga mga pahamot. Pero sine, tawag ni siya chrome aqua, no? Iyan ni siya ni Azaro. May C notes man ni siya, kag i-mix ka mo ni sila dua para may ara ka basil, kag violet leaf, upod sang paha, kag may pagkaduta nga patchouli. Na, kabay pa nga namian kamo sa nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye!